bien. Alors aujourd'hui, nous allons à la rencontre de notre tout premier gagnant du jackpot, le milliardaire. Eh bien, laissez-moi vous dire que c'est possible de devenir milliardaire avec la Lonagui. Ne perdons pas plus de temps. S'appelle Vieux Lonagui. J'ai gagné! Ko barkinaaɗo! Haray paykoy, ko min woni ko noddi on tawti e chef de jeunesse on. Min hannde ko min Alla waɗi ka quartier ɗo. Ko watti e ɗum, piiji ɗin fow, si no yewteede seede waɗata. Ko ɗum si min noddi Vieux Loterie. Vieux Loterie ɗen anndi ko hombo. Affaire jawdi o gayndino e mum ka hoɗo ɗo. Enen ɗo quartier on fow kala ko watte o tawete, o yewte, ɓay ɗen anndi o finansan. Jooni non ko woni aranun ɗum, no woodi ko woni waɗde ko alaa law welde min. En tant que chef de quartier, piiji ɗi no doit yarde par en doucement. Voilà, voilà c'est que le problème. Jooni ɗo, jamaa on ɓe yeeya ɗe kosan. Ɓe watti ƴettugol ndiyan, ukka e kosan ɗan. Si jamaa on ñaami ɗum hakkunde mon e Alla no moƴƴi. Ɗon ko go'o. Ƴettayɓe ɓen ndokko yeeya, ko ko wiyetee ndokko. Ɓe ƴetta fari, ɓe yaha ɓe loowa e mum, ɓe waɗa nebbantiga, ɓe memmina, ɓe waɗa mulansee haa ɗuuɗa, ɓe yeeya jamaa on. En ñaami en sellay. Ɗum ɗon fow yo waaloto. Tammel mum o nebbantule. Nebbantule ko dakamme, ko haanaa ñaameede ka leydi mum. Ko watti e ɗum, ko fii o nebbantule. Nebbantule on kadi, ko dakamme, ko haanuɗen ñaamude, ɓay ɗen anndi no moƴƴi. Kono non, jamaanu ngun ƴoƴii, yimɓe men ɓen ƴoƴii, ɓe ƴomminike haa jooni ɓe bonnande en. Chef de jeunesse, mi faala, an e jeunesse on ɗo fow, yo yaltu ka maakitiiji meɗen. Ndaaron kala yeeyoowo nebbantule. Haray ɗon anndi pellet, o ko anndi no woodi yeeyooɓe détail, no woodi yeeyooɓe en gros, no woodi kadi soodooɓe yeeyta. Ɓen, c'est-à-dire baana baana. Ay non ka affaire baana baana ɗon, ɓen no lori. Jooni non en tant que chef de jeunesse, e tawti conseiller ma ɗo, fuɗɗoɗon ka marketing men ɗo, ka innetee ɗo Limaniya. Haa meemoyi marché on kun Alla dandan dow ɗo. Yahon ɗon kadi. Ndaaron taabun e taabun. Magasin e magasin. Ndaaron fof. Kala mo yi'uɗon yeeyoowo nebbantule. Hara mo ƴetti ko wiyetee kon sooda, ko jannguɓe ɓen innata soude caustique. Hara ɓe ukki ɗum ton. Ɓe waɗi mulansee. Soude caustique. On soude caustique non, ko ko ɓe watta ƴakka nebbanture ɗan, c'est-à-dire Vieux Loterie, si ɗum ɗon ƴakki ɗan nebban ɗan ɗuuɗa. Ɓe ƴetta ɗum ɓe yeeya jamaa men on, jamaa on ñaama. Ko ɗum yiyata ko ko inneten ulcère, gastrique, diabète, e ƴeegol, ko ko innete asthme. Ko ɗum woni créer piiji ɗin ɓe waɗa, nanga yimɓe ɓen. Chef de quartier, min do mi waɗay. Enen jeunesse, hiɗon tawti? En waɗay combat on ka makitiiji men. Kala mo nanguɗon on adday mo ɗo, min chef quartier mi ñaawa mo. Awa haray kellanee hoore mon, ɗo weltani on ɗum kadi non. Voilà, du courage, jeunesse. Chef de quartier, miɗo lanndi haala. Awa loterie. Min on ko ko tonguɗon fow, min Vieux Lonagui. Naam. Mi waɗay. Kere ɓawo mburu sariya. Mi inni ko tonguɗon kon fop. Ƴettugol sooda on jilla ka nebbanture fii yo ɗan ɗuuɗu. Mi waɗay. Fii ta ɗan ɗaano kadi. Ƴettugol ndiyan ɗan waɗa ka kosan ka mi yeeyata ton. On nani? Mi waɗay fii yo ɗuuɗu. Waɗugol farin on ka ndobbo. Mi waɗay kala ko annduɗon on toŋi. Min on mi waɗay. Accam mi waɗa ɓe ɓoggol. Non, happe, min taw. Ko ko wonɗa wolde ɗo Vieux Loterie. Ɗum watta. Mais accee men, yaananee men, mi waɗa ɓe. Non, petit, arrêtez, happe. Happe, non, happe. Loterie, happe, petit. Happe, ko bureau, ko bureau on ɗo. Ko bureau. Happe, ko bureau. Happe. Happe. Non, happe. Principe ji ɗin no mari exception. O waɗay goy. O waɗi violation. Non, loterie. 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 Non, jooɗe réunion on lannaali. Onon on faamaali ko pilanzuwa ɗo. Ko loterie, onon, c'est-à-dire, Allah na yo ƴoogan en, o saajinana en ndiyam. Wano ka wonɗen ɗo, chef de jeunesse. Sa ii loterie, non, attendez. Si on hawji mi accita. Min ko mi wolani on ɓindo ka. Voilà. Ko mi wolirani on, ko fii on anndu no waɗeede. C'est-à-dire loterie o ko jooma jawdi. Wo si jooma jawdi yenniima fan, muññoɗaa kadi. Faami? Mo jawdi, ay ɗo o yenni en. Kono jeunesse jaɓi. No happe, happe. Bon, happe, happe. Koko wona, min mi faala fii ɗum ɗo yo haaɗu ɗo haala ka. C'est-à-dire, ko an woni conseiller on ka, non, happe. Petit, mi faala ɗo. Non. Awa so ŋaawike. Non, so ŋabbo togo. Anndi an goreejo an on. An goɗɗo woolay tun. Nanngaa wowlugol Alla daali Nelaaɗo maaki. Hee, a yiɗi piiji goɗɗo wuuray ngurndan. Si a jaɓii wuuru ngurndan, ndaaraa no wuurira hara naa no mayra. Ɗa anndi min ɗun ɗon lan reevi ɗun ɗon. Mi anndaa si Alla waɗanay lan ɗun. Mais lan tori yo Alla waɗanan. Parce que min sagan kala jombayɗo lan. No mi woniri ɗoo ni, hara ko marɗo jawdi. Hara hannde so inni ko Amerik o waalata, ko ton o waalata. So inni hannde ko Lagine mi ñalloyta, hara ko Lagine o ñallata. Miɗa yiɗi gorko marɗo jawdi. Jomba lan. Hara kala ko mi faalaa, ko ɗun yimɓe ɓe waɗanta lan. Mi yiɗaa gorko tampuɗo. Gorko si tampi, naa fiya. An anndaa tampuɗo no heɓa. Ee, si a jaɓii selu ɗin. Ee, ɗa anndi min ko no mi torii Alla, ko yo Alla okkoran jooma ganndal. Ganndal on no? No woniri wo, hara mo yiɗani lan, mo yiɗimmi, mo yiɗi, ça fait, ko ɗun ɗon mi torii Alla. Ɗa anndaa hiɗa waawi jombeede ɗo naata ka makko. Ndin jawdi hara mo jogii ndi naata tun o perda. Ko on o wi'ata? Ee, Alla wattaa ɗun. Anndi Alla añaa goɗɗo. Ko an waɗata han Alla añaa, Alla añaa personne. Min le si mi maayaali, mi yaata ko tampuɗo men fofondira. Kala ko mi yaata ko marɗo. Parce que si a yangodii e goɗɗo ɗo o alaa, so o heɓoyi, o dampa ɗe dampa jiga. Jooni non sa ari ko Alla arsiko maa ko, ñaama, ƴakka teewu ngu, muyta, siiɓoɗaa ƴi'e ɗen hanno ɗi warɗi o. An ila wonɗen tosokon ko nii tun wa'uɗaa. Han jooni non kadi miɗo jogii ɗo. Ɓay an inni ko jooma ganndal, jooma ganndal innay ma ɗun ɗon soodanoyte conci, soodana ma oto, jonna ma ko ñaama, jogo ɗon. Accu change ma. Mi watta. Alla ta sanzinan o jikku an ɗo. Goɗɗo no duwa finude, uddita. Voilà. Mi yewtike ma, ayya, accu mooragol ɗun ɗo. Ane, ɓay a wowlugol. Kure jan on an piiji ma wo ko mèche e ɗun ɗo mi. Ane, ɓay ko ñowɗaa ɗo sambure salon ɓorniɗaa a jiwun fotay kunni. Ane, ɓay waajagol. Awa accanan, ayya naata ni lan kadi. Muñño. Honno wayi? Kere ngaɗu. Min en gaynigol yewtugol, yaa ɗaɓɓoyaa jooma. Min dandi en haɓata ka. Laamu, Vieux Lonagui, tu es une personne à respecter. Moi, min ko mi chef quartier, mais je respecte les gens qui ont les moyens. Hannde, hannde. Ɗum fof na fus non. Heewi jawdi. Wallahi, tu es l'argent. Donc, sago an, miɗo waɗde sariyaaji e ngoo hoɗo. Quartier men on ɗo, non. Complet ma ɗo no ñowi. Ɗum ɗo ko mi haynorno ma kadi. A sonsoli on jemma, ɓanndu ndun. Ko mi haynorno ma e ka télé. Ko ɗum mi yaltiri. Ouais, mais ça là, c'est no labaade. Ko ɗum mi yaltiri. Donc, ko anndi si goɗɗo no mari mbuuɗi, a teddinay mo. Meɗe, min ko mi lanɗo. Mais ma mi teddine, parce que tu es on burgay lan e sariyaaji mon ɗin, on burgay lan. Ɗum faalaa yon accu. Si jooɗaama, taw on wowlu waɗaaji an. Vieux Lonagui, na an few, kala ko mi wowli, accu mi wowla. An hay si ɗa anndi mi fenay woni. Noddan kulis yewtaa lan. Kala non ko mi wowli ton, ko ya anndu kadi na hay an mi woni wowlude. Kono ko yo mi wowlu, mi ɓanngina hay an miɗo sunsuma. Hiyo ɓe hennu ɓe mari lanɗo. Faala ɗon la wi'ude mi waɗu kala ko mi faalaa. Tu es libre. Faami? Na non fiya jonnan mbuuɗi dey. Ɓay lan anndi ɗum ɗon hiɗa jokki. Ñande nga yawnoɗaa ko waɗɗaa kon ka an. Ni, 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 ko Alla tun waaw ma yoɓude.